JENX Development Society pen Mukuti arong along se kelangdam. 27 angdeng Zonal Karbi Youth Festival aphan Nilip constituency arat kachethik. Karbi Employee Association Den Arong aro amei pen Panjuri alamki along kepho arat aphan kerap. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. JENX Development Society, Morigaon District along kedo kepaphinei Mukuti pu arong along akejoi pen se kelangdamsi okpran aputhak cheroktok amo padodam. NGO cheparideng ameiphu Doctor Tensing Ingti, konchunbang Clifter Phangcho lapen ari sangho atumsi laso asai padodam. MAC constituency along tin 27 angdeng Zonal Karbi Youth Festival aphan kachethik renti asonsi Bokajan Sub Division Nilip constituency arat penta Longri Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan chesikbom pusi KAT News along birta nangpale. Merapati pathu aklam alongsi Zonal Karbi Youth Festival doji puta birta longthu. Karbi Employee Association Den Arong aro amei pen Paipai 12 arni Panjuri alamki along kesung kephodun ahem asor aphan ason ason hormu ronsi kerap pajirdam pusi ladak KAT News along birta nangpale. Hormu kerap kepajir amei along MLA Joyram Engleng lapen ari sangho atum chetongdun. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sena. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Dihina Mopi puthot birta along vangthulo. Lanka rongsopi amekar Gita Rani Deori aphan Kolkata asor Masiar Rehman Biswa pu abangphu lakh 1 ra achitim atangka nangpinon nangphan telephone atovar nangpipo pu alam chipilo. Bonta aphi pachobaidet ajok kepho abangpi Lanka thana along lamhoi pidamlo. Lamhoi ateng Lanka police atum Kolkata damsi adai kedo abangphu aphan ingnangsi Lanka hem kangsang aluhi paman pusi Lanka pen KAT News along birta nangpale. Masiar रहमान विश्वास। घर कहाँ है? कोलकाता। किस लिए आपको लेके आए यहाँ? यहाँ पे कोई टावर केस में घोटाला हुआ है, इसलिए। Adap birta abang la pasi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.